A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc. Ih hnoi mbuo jiex daaih taux Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 13 mingh taux 21 yiemc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv muangx porv mengh Ging-Sou fai muangx ndau wuov dienx taaih zunh kuv fienx yiem naaiv dienx taaih nyei gong orqc. Liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh maaih camv dauh ndau wuov mienh muoz-doic dongh jiu tong daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih nyei gong, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh camv dauh tengx jienv zorc yaac tengx jienv gorngv mbuox dongh yie mbuo gorngv dorngc nyei dorngx fai ni dongh yie mbuo gorngv pioux mingh nyei dorngx nor, bun yie mbuo duqv hiuv liuz aeqv, yie mbuo yaac a'hneiv tengx jienv zorc yaac tengx jienv ndau wuov tiuv orqc. Naaiv se laengz zingh oc. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx haiz ei haaix norm mv joux waac gorngv daaih maiv horpc fai ni gorngv daaih maiv zuqc nor, gunv jiu tong daaih orqc, bun mbuo lomh nzoih tengx jienv zorc weic bun longc jienv mingh yaac weic oix zoux longx jiex. Norm baav ziangh hoc fai nzunc baav haih gorngv pien gorngv dorngc nor, bun mbuo yaac tengx jienv orqc, weic bun mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih longc jienv faaux. Ih hnoi mbuo aengx jiez gorn ndau wuov yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 13 mingh taux 21 yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 13 mingh taux 21 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Giduc hnangv haaix nor, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. 19 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. 20 yiemc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh yaac njaaux mbuo oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Ging-Sou nyei waac za'gengh gaam hnangv mueiz-dorngh, za'gengh maaih mueix, yaac za'gengh dunh yunh nzoih nzengc. Yie mbuo baamh mienh se gorngv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, za'gengh longx haic, za'gengh ceix yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo za'gengh dunh yunh longx jienv mingh. Maiv benx nyei jauv ziouc ndutv jienv mingh. Siang nyei oix daaih goiv yienc jienv mingh, weic zuqc Ziouv nyei Ging-Sou za'gengh maaih hatc maaz. Maiv zeiz yiem yie mbuo ganh nyei qaqv daaih, mv baac se yiem Singx Lingh daaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun Singx Lingh sienx ninh nyei mienh. Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Singx Lingh ziouc nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei en. Laengz zingh Ziouv paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih zanc yie mbuo jiez gorn muangx, jiez gorn hoqc hiuv naaiv buonv naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng, bun yie mbuo bieqc hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo nyei m'zing haih buatc taux, bun yie mbuo nyei m'normh haih haiz Ziouv gorngv nyei waac. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, tov kaux Singx Lingh dorh yie mbuo oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun joux-joux waac gorngv cuotv daaih za'gengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Buangv nzengc Tin-Hungh nyei hnamv, buangv nzengc Tin-Hungh nyei en, yaac buangv nzengc njoux maengc nyei waac, weic njoux korv-lienh tengx muangx nyei mienh za'gengh haih duqv njoux maengc, za'gengh haih duqv korv-lienh yiem Tin-Hungh daaih, za'gengh haih baeng ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tengx dongh sienx nyei haih souv jiez sin zoux Ziouv nyei gong, souv wuonv gan longx Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv deix yietc zungv se kaux bangc Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx hnangv, cingx haih zoux duqv, haih zoux duqv ziangh. Laengz zingh meih oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux jouh meih dengv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo doqc liuz Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 13 mingh taux 21 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv nzuonx gorn jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo mangc da'feix zaang nor se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mienh ziouc paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen bun mbuo duqv zuotc ninh nyei hnamv, bun mbuo duqv zieqv ninh nyei hnamv, ziouc maaih ninh nyei maengc ziangh jienv. Liuz yiem 13 yiemc setv mueiz mingh taux 21 yiemc, se dongh wuov norm hoc dauh hnamv taux Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mienh ziouc bun Singx Lingh njiec daaih yiem mienh nyei maengc. Cingx daaih yie oix bun mbuo lomh nzoih hnamv taux yiem 13 mingh taux 21 oix zaah mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv bun nyei Singx Lingh. Singx Lingh nyei gong yiem mienh nyei maengc se hnangv haaix? Ei jienv Ging-Sou naaiv douc Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih caeqv jienv mingh, doqc jienv mingh, caeqv liuz zaah mangc gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong se hnangv haaix. Mbuo ziouc buatc gorngv maiv zeiz mbuo ganh nyei qaqv, mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai gorngv meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei maengc? Mbuo maiv qiemx zuqc mingh lorz haaix dauh fin-saeng daux gaux bun mbuo maaih Singx Lingh, hnangv njaaux jaav leiz njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi corc maaih mienh njaaux gorngv se gorngv oix zuqc zipv Singx Lingh, oix zuqc lorz wuov dauh fin-saeng, lorz naaiv dauh fin-saeng daux gaux bun meih zipv Singx Lingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh maiv haih bun Singx Lingh haaix dauh. Cuotv liuz Tin-Hungh longc haaix dauh fin-saeng tengx mbuo zoix yungz daaih nyei ziangh hoc nor, wuov norm ziangh hoc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh bieqc yiem mbuo nyei hnyouv se dongh meih goiv hnyouv guangc zuiz nyei ziangh hoc, dongh mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh naaiv norm ziangh hoc meih goiv hnyouv guangc zuiz zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv liuz, fin-saeng daux gaux weic meih doix jienv naaiv norm ziangh hoc nor, dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh meih zipv Ziouv nyei Singx Lingh. Meih zipv nyei Singx Lingh yaac maiv zeiz yiem fin-saeng bun daaih. Naaic se yiem Tin-Hungh ganh njiec daaih zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun meih nyiemc meih se zuiz-mienh, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv bieqc daaih, Tin-Hungh bun meih maaih Singx Lingh se dongh naaiv norm ziangh hoc. Mv baac doix zuqc meih qiemx zuqc fai doix zuqc meih bangc fin-saeng daux gaux weic meih, dongh naaiv norm ziangh hoc juangc jienv maaih fin-saeng tengx meih daux gaux se longx haic. Dongh naaiv norm ziangh hoc meih duqv maaih Ziouv nyei Singx Lingh, se dongh meih zoix yungz daaih nyei ziangh hoc. Maiv zeiz yiem fin-saeng daaih, mv baac yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv se gorngv meih maiv maaih fin-saeng, meih maiv duqv mingh koi wuic fai maaih daux gaux nyei wuic liuz meih goiv hnyouv, meih ganh yiem biauv fai meih ganh yiem ndeic, liuz meih haiz Ging-Sou nyei waac, haiz dienx taaih nyei waac, haiz Ging-Sou donv meih, haiz gorngv meih ih zanc meih hiuv duqv meih se zuiz-mienh, meih haiz sipv gorqv-mienh kouv haic aqv, oix sienx Yesu aqv liuz nor, meih ganh laengz nyiemc yiem meih hnyouv, Ziouv aah, yie zuiz-mienh, Yie oix zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Liuz meih ziouc koi hnyouv fai Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun meih koi hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, dongh meih zoux gong yiem ndeic fai dongh meih corc gueic jienv yiem haav lomh ndiev, hiuv duqv ganh zuiz-mienh. Wuov norm ziangh hoc Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv zoux gong, Singx Lingh, Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh njiec daaih bieqc yiem meih nyei hnyouv, meih duqv zipv Singx Lingh se dongh naaiv norm ziangh hoc. Yiem wuov norm ziangh hoc meih maiv maaih fin-saeng daaih hluo jienv meih daux gaux weic meih. Kungx maaih Tin-Hungh nyei gong, kungx meih muangx haiz dienx taaih fai? Fai kungx meih haiz meih ganh hiuv duqv meih ganh zuiz-mienh, liuz goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh mbuo, maiv zeiz fin-saeng bun mbuo maaih Singx Lingh. Ging-Sou gorngv mengh haic. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 13 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh bun mbuo duqv Singx Lingh, mbuo ziouc hiuv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Tin-Hungh bun, maiv zeiz fin-saeng bun. Hnangv naaic maiv dungx mingh lorz haaix dauh fin-saeng daux gaux weic meih duqv zipv Singx Lingh. Naaic se bieqc hnyouv dorngc, naaic se njaaux jaav leiz njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun Saadaan nduov mbuo, maiv dungx bun haaix dauh fin-saeng nduov mbuo. Maiv gunv naaiv dauh fin-saeng maaih mengh dauh ndongc haaix hlo yiem haaix norm guoqv daaih fai doqc sou ndongc haaix hlang, ninh maiv haih maaih Singx Lingh. Singx Lingh bun meih duqv se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong hnangv. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi bun mbuo lomh nzoih mangc Singx Lingh zoux nyei gong se maaih haaix nyungc. Yiem naaiv mbuo oix maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo oix manc-manc mangc jienv mingh. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux Singx Lingh bun mbuo hiuv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaiv longc jienv haic, mienh muoz-doic. Se gorngv meih zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv, meih ziouc hiuv dingc meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaic se maiv zeiz meih ganh hnamv cuotv fai maiv zeiz meih doqc sou hlang, meih maaih wuonh zaang longx, meih maaih zinh zoih camv maaih nyaanh, butv zoih faaux liuz meih ziouc hiuv dingc meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Maiv zeiz oc. Naaic se Singx Lingh nyei gong, bun meih hiuv duqv meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh se dongh Singx Lingh bun meih nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh liuz, Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv caux meih nyei lingh wuonh dingc mbuox meih gorngv meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yo^han gorngv, Yie buatc jiex, yie zoux zorng-zengx. 14 yiemc, yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv, Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic, Yo^han fiev naaiv zeiv fienx. Ndaangc ninh fiev da'yietv Yo^han, ninh fiev kuv fienx sou ndaangc yiem Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc jiex daaih mbuo gorngv taux naaiv norm dorngx. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv meih hnamv mbuo ndaangc ninh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen. Yo^han gorngv, Yie mbuo buatc yaac zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen zoux Njoux Ziouv. Yo^han duqv hluo jiex. Yo^han duqv juangc Yesu nyanc hnaangx mingh zoux gong mingh caux Yesu 3 hnyangx lungh ndiev naaic. Yesu mingh haaix ninh caux jienv mingh. Buatc Yesu zorc baengc, buatc Yesu zunc mienv cuotv, buatc Yesu tengx yungz mienh. Yesu hatc domh nziaaux, wuom jiex laangc, Yesu hatc dingh nzengc, zunc mienv cuotv, zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yo^han gorngv ninh duqv buatc jiex. Naaiv se ziangh maengc. Naaiv se Njoux Ziouv. Ninh buatc ninh duqv zoux zorng-zengx weic bun meih caux yie lomh nzoih duqv sienx ninh, liuz zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Weic naaiv Singx Lingh nyei gong se bun meih caux yie hiuv dingc meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih za'gengh hiuv dingc nyei fai gorngv meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh? Se gorngv maiv hiuv dingc nor, meih oix zuqc zaah mangc gaax, meih za'gengh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv za'gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, oix zuqc hiuv dingc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'nyeic, Singx Lingh nyei gong se tengx mbuo nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. 16 yiemc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh caux wuov dauh juangc maengc ziangh. 15 yiemc. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh, wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tengx meih nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv. Eix leiz nzutv zunv gorngv hungh hec se hnangv haaix? Se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Singx Lingh bun meih laengz nyiemc Yesu njiec naaiv baamh gen daaih tengx fiqv meih nyei zuiz. Oix zuqc sienx Yesu duqv faaux tin-dorngh. Maiv sienx Yesu mv duqv faaux tin-dorngh. Liuz meih zuqc hiuv duqv meih ganh se zuiz-mienh liuz za'gengh koi hnyouv zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv. Naaic se Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo goiv hnyouv sienx Yesu se mbuo dingc hnyouv goiv hnyouv zipv Yesu. Mv baac se gorngv Singx Lingh maiv dongz meih hnyouv, maiv zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih hiuv duqv meih qiemx zuqc Tin-Hungh fai meih qiemx zuqc goiv hnyouv nor, meih caux hnyouv ngaengc. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh haiz Ziouv nyei kuv fienx, mingh zunh kuv fienx, mienh mbuo muangx haiz ziex nzunc, mv baac corc maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu. Naaic se dongh ninh mbuo hnyouv hnamv, hnyouv corc ngaengc. Singx Lingh maiv gaengh zoux gong, fai zoux gong maiv gaengh, ninh mbuo maiv gaengh taux nyiemc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic, hnangv naaic meih caux yie nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv se Singx Lingh zoux nyei gong. 17 yiemc gorngv, tengx mbuo bungx laangc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Singx Lingh haih bun mbuo bungx laangc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz nyei hnoi haaix dauh, caux siemv zuiz nyei hnoi haih bungx laangc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc Giduc hnangv haaix nor, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yaac hnangv wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Singx Lingh tengx mbuo haih bungx laangc taux siemv zuiz nyei hnoi, mbuo haih bungx laangc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc bieqc hnyouv yietc norm dorngx. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, maaih hnoi se dongh Ziouv dingc daaih nyei hnoi, se siemv zuiz nyei hnoi. Laauc Yaangh Sou gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi se mouz nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei yietc zungv haih yiem Ziouv nyei nza'hmien siemv. Taux wuov norm hnoi, meih hnamv daaih, meih haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Mbuo hnamv taux siemv zuiz jienh yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, haaix dauh zoux zuiz, taux siemv zuiz jienh nyei nza'hmien nor, wuov dauh sin zinx nyienh nyaanh nyei maiv yiem jienv. Weic haaix diuc? Weic zuqc oix zuqc dingc zuiz aqv. Siemv zuiz jienh siemv liuz nor, ninh oix zuqc bieqc loh, ei jienv ninh zoux nyei zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, taux wuov norm hnoi, siemv zuiz hnoi, Tin-Hungh fai Ziouv Yesu se siemv zuiz nyei jienh, zueiz jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei weic, caux meih caux yie lungh ndiev mienh mouz laanh mienh oix yiem ninh nyei nza'hmien siemv zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo haih yiem ninh nyei nza'hmien maiv gamh nziex. Ging-Sou gorngv, maiv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz liuz mi'aqv. Mbuo ziouc haih yiem ninh nyei nza'hmien bungx laangc taux siemv zuiz nyei hnoi. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix haih bungx laangc yiem Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi nyei fai? Se gorngv hnangv naaic, meih oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc meih nyei zuiz. Oix zuqc nyiemc zuiz yiem ih hnoi. Oix zuqc jiez gorn sienx Yesu ih zanc. Maiv zeiz zuov taux wuov norm hnoi. Taux wuov norm hnoi se maiv zeiz duqv njoux nyei hnoi. Taux wuov norm hnoi se siemv zuiz nyei hnoi, mienh muoz-doic aac. Wuov norm hnoi se maiv zeiz njoux nyei hnoi. Wuov norm hnoi se siemv meih nyei zuiz nyei hnoi. Mv baac ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi ih zanc se duqv njoux nyei hnoi, dongh meih oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc sienx kaux Yesu. Maaih haaix nyungc zuiz oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Weic taux wuov norm hnoi siemv zuiz nyei hnoi, meih haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei njoux en, dongh yiem Yesu daaih nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv mbuo haih souv jienv ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv meih maiv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, meih corc baamz jienv zuiz mingh, meih corc zoux jienv zuiz mingh, sipv jienv mienv mingh, maiv kangv daaih sienx Yesu, sienx liuz aengx guangc Tin-Hungh aengx nzuonx mingh, sipv mienv aengx nzuonx mingh yangh loz-jauv nor, mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim. Taux wuov norm hnoi, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc siemv zuiz. Mbuo cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv ndaangc taux wuov norm hnoi. Oix zuqc tov Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz ndaangc. Tov Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih hiuv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, bun Singx Lingh tengx mbuo haih nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, bun Singx Lingh zaah mangc mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo maiv maaih haaix nyungc zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo haih bungx laangc weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi, dongh meih haiz naaiv deix kuv fienx, se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx nor, za'gengh korv-lienh haic. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux wuov norm hnoi maiv haih hnamv nzuonx. Yesu gorngv nyungc zeiv Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh nyanc hopv njien-youh cangx hleix, zoux ziex nyungc zuiz. Taux ninh dangx qiex liuz, ninh yiem jienv deic nyuoqc, yiemh gen nyei ziangh hoc, ninh tov Tin-Hungh korv-lienh. Ninh buatc Laa^saa^latv yiem Apc^laa^ham nyei nza'hmien. Ninh oix mingh yiem kuh yiem nyei dorngx, mv baac ninh tov. Mv baac Apc^laa^ham Tin-Hungh gorngv ninh maiv haih nzuonx mingh goiv dongh jiex daaih nyei jauv aqv, weic zuqc ziangh hoc jiex liuz aqv. Oix zuqc yiem douz-koiv siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, meih oix siouc kouv yiem douz-koiv taux siemv zuiz hnoi, fai meih oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh? Se yiem ih zanc meih dingc hnyouv, yiem ih zanc meih goiv hnyouv fai maiv goiv hnyouv, yiem ih zanc meih oix sienx Yesu fai maiv sienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo dingc hnyouv ih jaax hnoi, dingc hnyouv ih zanc mbenc weic nqa'haav hingv. Mbuo ginv haaix nyungc, mbuo zipv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv, sienx ninh, sienx Yesu, duqv njoux, maiv sienx zuqc mietc. Se gorngv meih ginv sienx Yesu ih hnoi, meih duqv njoux taux wuov norm hnoi. Se gorngv meih ginv maiv sienx Yesu, taux wuov norm hnoi setv mueiz, meih oix zuqc mietc. Naaiv se Singx Lingh tengx mbuo haih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Da'feix, Singx Lingh nyei gong tengx mbuo maiv gamh nziex, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh. 18 yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, daan naaiv deix naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc ziex nzunc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun Singx Lingh, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Meih haiz hnangv naaic nyei fai? Gorngv Tin-Hungh hnamv meih. 18 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex wuov dauh corc maiv gengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mienh muoz-doic, meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih nyei fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih taux daauh nyei fai? Se gorngv meih hiuv dingc Tin-Hungh hnamv meih guangc liuz meih nyei zuiz nor, meih maiv gamh nziex. Se gorngv meih hiuv duqv meih yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, Tin-Hungh nyei Dorn nyei nziaamv, Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz goux jienv meih nor, meih mv gamh nziex. Weic zuqc meih nyei zuiz Tin-Hungh Yesu tengx ndaam liuz aqv. Mv baac se gorngv meih corc gamh nziex, bun cing meih maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih taux daauh. Se gorngv meih corc gamh nziex, bun cing meih nyei maengc corc maaih haaix nyungc zuiz dongh maiv gaengh nyiemc. Se gorngv meih nyiemc liuz nor, meih mv gamh nziex haaix nyungc. Mv baac se gorngv maaih gamh nziex bun cing mbuo nyei maengc maiv cing-nzengc, fai mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc dongh mbuo bingx jienv Tin-Hungh, bingx jienv mienh muoz, mbuo cingx daaih gamh nziex. Mbuo jangx duqv Aa^ndam Ewaa, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei ziangh hoc se dongh haaix norm ziangh hoc? Se dongh ninh mbuo zoux dorngc zuiz liuz nyei ziangh hoc. Ndaangc zoux zuiz nyei ziangh hoc, Aa^ndam caux Ewaa maiv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem naaic huingx gu'nyuoz caux ninh mbuo jiu tong hnoi-hnoi. Ninh mbuo a'hneiv haic duqv buangh Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh gorngv waac, duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac dongh da'faam zaang Tin Deic Douh, dongh naang bieqc daaih nduov ninh mbuo baamz zuiz liuz, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex ziouc bingx jienv. Gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz mi'aqv. Ninh mbuo zoux dorngc zuiz mi'aqv. Ninh mbuo jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex nyei jauv bieqc daaih gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei oc. Meih caux yie gamh nziex Tin-Hungh nor, gamh nziex jiu-baang, gamh nziex fin-saeng, dongh zunh kuv fienx nyei mienh daaih lorz mbuo nor, bun cing mbuo nyei maengc maiv doix Ging-Sou nyei waac. Bun cing mbuo maaih zuiz dongh oix zuqc nyiemc. Bun cing mbuo maaih haaix nyungc dongh maiv cing-nzengc, fai maaih haaix nyungc dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo ziouc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Se oix zuqc mbuox Tin-Hungh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, weic bun mbuo maiv gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo siou jienv zuiz yiem mbuo nyei maengc, zanc-zanc gamh nziex jienv yiem, liuz haaix zanc mbuo gamh nziex, Ging-Sou gorngv, mbuo gengh maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh. Mbuo zoux nyei zuiz zoux bun mbuo maiv hiuv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc gunv fai hnangv nor torngv zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv ndongc haaix Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, maiv gunv mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz, zoux bun Singx Lingh dangx hnyouv, zoux bun Singx Lingh dangx hnyouv, Singx Lingh maiv haih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, Singx Lingh nyei gong se bun mbuo, tengx mbuo maiv gamh nziex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac tengx mbuo hnamv Tin-Hungh. Yiem 19 yiemc hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Singx Lingh bun meih caux yie jiez gorn hiuv duqv hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo zipv ninh nyei hnamv ndaangc. Singx Lingh aengx tengx mbuo hnamv ganh nyei gorx-youz. Yiem 20 yiemc, haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh hnangv haaix nor haih hnamv dongh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh? Mienh muoz-doic, hnangv naaic meih hnamv gorx-youz bun cing meih maaih Singx Lingh. Singx Lingh nyei gong bun meih haih hnamv gorx-youz, dongh meih mangc duqv buatc nyei. Maiv zeiz dongh meih gorngv meih mangc, meih hnamv Tin-Hungh, dongh mangc maiv buatc mv baac gorx-youz meih maiv hnamv. Naaic se gorngv-baeqc hnangv. Ging-Sou gorngv, se gorngv hnamv jiu-baang mienh muoz, bun cing meih hnamv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv hnamv mienh muoz, maiv hnamv gorx-youz, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorx-youz, wuov laanh se maiv hnamv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh nyei gong. Zeiz nyei, mbuo maiv haih hnamv gorx-youz, mbuo maiv haih hnamv ganh dauh. Ei mbuo ganh nyei hnamv mbuo maiv haih hnamv, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh kungx hnamv taux ganh gauh camv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei zuiz, baamh mienh nyei apv eix. Mv baac Singx Lingh nyei gong tengx meih caux yie, bun mbuo jiez gorn hoqc hiuv duqv hnamv ganh dauh weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh oix zoux gong bun meih jiez gorn hoqc hiuv hnamv ganh dauh, hnamv ganh nyei gorx-youz, hnamv Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun meih haih ei Singx Lingh, maiv zeiz ganh nyei apv eix, maiv zeiz ei ganh nyei hnyouv. Ganh nyei hnyouv, ganh nyei apv eix nor, maiv haih hnamv ganh dauh weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx dongh yiem Aa^ndam Ewaa daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc maaih Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo haih hnamv ganh dauh. Apv eix haih guangc jienv mingh, guangc jienv mingh, taux ndutv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih zuotc Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo koi hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ei jienv Ging-Sou dongh mbuo hoqc hiuv nyei. Singx Lingh nyei gong bun mbuo da'yietv hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'nyeic tengx mbuo nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Da'faam tengx mbuo bungx laangc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'feix Singx Lingh tengx mbuo maiv gamh nziex taux Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh. Da'hmz Singx Lingh tengx mbuo hnamv Tin-Hungh, setv mueiz daaih hnamv gorx-youz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc caux yiem mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Meih bun Singx Lingh yie mbuo, tengx yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei apv eix, haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv, haih zieqv Tin-Hungh nyei waac, haih muangx, haih ei jienv zoux, maaih qaqv haih ei Ging-Sou nyei zien leiz zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Tov Singx Lingh njaaux yaac dorh yie mbuo hnamv meih, hnamv gorx-youz camv jienv faaux. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv nor, tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Bun Singx Lingh zoux gong yaac ziux goux dorh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv hnoi jiex hnoi orqc. Laengz zingh oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.